Туннэ быдэс дунне кытчы гинэ эн учкы, со ивор-бугор. Мон али уг вераськы теле, радио, газет иворъёс сярысь. Ярамы потэ-а, уг-а, пыре реклама но. Кудогез лякиське, мукетыз керӟегъяськытэ. Но сотэк улонэз син азе пуктыны шуг. Котькуд интывыл огазеяськон, ужъюрт, ужрад ассэ возьматыны тырше. Ӵапак таӵе тунсыко уж бордын тырше туннэ куное. Студиямы Иван Кабышев. Иван, ӟечбуресь. Умоесь. Кызьы тӥледлы шонер верано? Тӥ суредась, тӥ дизайнер, тӥ «Номеро» студилэн кивалтӥсез. Кудзэ та кылэз нырысь пуктыны кулэ? Азьло суредась, дизайнер ке шуо вал, со яра вал мыным. Малы ке шуоно, мон тодматскыку ке, ачим но дизайнер асме верасько. Но озьы вроде бы капчигес, валамонгес адямилы. Нош берпуметӥ дыръёсы асме всё равно адӟисько мон, ну, кылдытӥсь кадь, одӥгез кылдытӥсез со «Номеро» дизайн студилэн. Мылкыдъя, пуш мылкыдъя. Суредась ик? Со матынгес? Яке али, шуом, должностьты? Кивалтӥсь, ну, мон кивалтӥсь кадь ляб малпасько асме. Вот. Всё равно творческий адями. Вот. Ну, наверное, суредась больше. Суредаськон, буёлъёсты шӧдон, чеберлыкез шӧдон, со вот ку тӥ валады, что со тӥляд, вот, тӥ со борды кыстӥськиськоды? Ки мынэ-а сое? Ну, сое, наверное, мамаен папа валазы дыр пичи дыръя, тон альбом, краска, карандаш окто вал, суредаськиськоды. Нош мар ке басьто, чик конкурс ке сюре, конкурсэз верало вал соос. Вот, собере тӥни Шундыкар лагере суредаськонъя ик келязы, собере тӥни школа искусств вал ве, Морозов дорын дышетски мон. Собере Казань, ну, тӥни, учконо ке, со отын суредаськон котьку монэн ӵош вал. А кытчы мон одно ӧй шуы, видимо, сюрес малпамын вал вордскем бере ик. Творческий адямиос уже туж аспӧртэм мулко адямиос, шуо, ас дуннеязы выем адямиос. А мукет предметъёсъя кыӵе вал тӥляд? Секытгес мынам кылъёсын, отын гожъяськонэн кӧня ке секытгес, малы ке шуоно, дуннеез, ну, пушкам мон адӟисько, модульёсын-а, мар-а, кӧня ке созэ татчы ватсан, тазэ отчы, буёлзэ вошъян, соин ик тани, кивалтыса, шуом, асьме пичи дизайн-студиенымы тоже мон адӟисько, вот, та ужез татчы ватсано, тазэ кулэ озьы лэсьтыны, тазьы лэсьтыны, сыӵе модульёсын адӟисько мон. Ну, кинлэн мар вот. Мусо вераськиськоды тӥ. Мукет удмурт сямен вераськиськоды. Кузёбаен озьы верасько. Ну, милям Кузёбаен озьы верасько. Литературныйзэ ке басьтоно, тон ыж шуса тани, ыж шуо ве, лы, ми лы шуиськом, ыж шуиськом. Наверное, соин. Мусо, мусо кылӥське. Ну, валаськоды ке, ладно. Кыӵе кужмо гуртысь. Вань-а данъяськон сыӵе гуртысь шуыса, сыӵе гуртын вордӥськемын шуыса? Ну, мон шумпотӥсько отын вордӥськемын шуыса. Вот, пӧрме ке, котьку верасько, Кузёбаысь шуыса. Ми асьмеос Лудвожысь, ветлэме но вань мынам, Быдӟым куала но, Лудгурезе но, данъяськисько, отчы ветлӥ шуыса, фотографировать кари, ну, учки, кызьы мар со кариське шуыса. Вот, аръёс ортчыса, всё равно ведь со вунэ. Вот. Потэ на вал Быдӟым куала ветлэм, тани одӥг пол куинь арлы ортче вал кадь со. Вот. Ну, вот рай. Тӥ отчы айво пидэс нуоды-а? А, нудэм потэ вал. Пичи дырысен ведь мед адӟоз со, мед тодоз, мар со сыӵе. Пичи дырысен со ваньмыз пыӵа монъя. Малы айво? Айво, милям ӧз поты, просто тон Сергей, Витя кадь ним сётэммы. А потӥз, удмурт сямен мед луоз шуыса со. Кема утчам ми со нимез, тӥни Атамановлэсь книгазэ шедьтыса, ми адӟим Ашальчи Окилэн вынызлэн вроде бы нимыз вал Айво. Вот. Вал на ещё Ожмег, кудӥз кельшиз. Тани ми либо тазэ, либо сойзэ. Ну, Ожмег вроде ож, кӧня ке со секытгес, солэн со малпанэз но. И ми «Айво» кельтӥм. Тӥляд ужды кузпалэнды ӵош, тӥ уен-нуналэн ӵош. Тӥляд студиды, ну вот, ӵош кылдытэмын. Уд жадиське-а? Вань дыръёс, куддыръя жадиськом. Надя но жаде, мон но жадисько. Вань дыръёс, куддыръя малпаськом, вот, наоборот, со умой. Вот. Ну, кызьы луэ. Вот. Умойгес, дыр, всё равно висъяськыса, висъяно со ужез. Например, тӥни куке офис снимать кариськом вал ми, озьы ик луэ вал со. Но всё равно висъяськон со бадӟым уг луы. Малы ке шуоно, ӵукна султӥськод, уж сярысь вераськиськод, уже мынӥськод, уж сярысь, бертӥськод, уж сярысь, со туж ик умой ӧвӧл уже. Ачид но жадиськод, кузпал но жаде. Вот, и уд ни валаськы, кытын татын уж, кытын просто улон, и как бы милям сыӵе вераськонъёс потало дырысь дыре, мар-а. Ну что, ну давай вот висъялом. Ӵукна султӥм, например, 8 часозь ми уж сярысь ум вераськиське, мукет отын мар ке темаосты, темаосъя кенешиськом, отын 8 часэ пукиськом, ну, люкаськиськом, вераськиськом ужъя, и ӝыт но озьы ик тыртӥськом ужъя уже ӧжытгес вераськыны. И тазьы вроде бы капчигес луиз. Пӧрме? Весь озьы уг луы со, вот. Малы ке шуоно, проектэз же вань, кудъёсыз вот ӵаляк-ӵаляк лэсьтоно, лэсьтӥд, отын ворсад, и дальше ини со улӥськод. Но в целом ужа, сыӵе модель ужа, капчигес ке, всё равно висъяськод, висъяськод отын одӥгзэ мукетызлэсь. «Номеро» студиез кылдытон, со кинлэн ӵектонэз вал, тӥляд яке кузпалдылэн? Яке со огъя малпанды кылдӥз сыӵе? Именно озьы ужано ас вылэ. Мынам потэ вал кемалась. Дышетскыку ай Казаньын, футболкаосын тӥни ми эскерим вал эшъёсын. Ӧз мыны, сразу дугдӥм. Куке но временный татуировкаосын тоже мӧктӥськи вал ужано. Собере вал на многоразовый памперсъёс. Вот. Тоже кыӵе ке этапозь вуи, сразу азьланьтэмез луи, сразу дугдытӥ. Вот. Со сяна вал на эшшо кӧня ке мукет эскеронъёс, идеяос. Но не зря ведь верало, нырысь ик азьланьтоно со ужез, кытын тынад ужед мынэ и пӧрме. Вот. Мон сое тодыса, кылыса, всё равно карисько вал мукет сямен. Вот, и вуи отын круглэн кутсконаз ик. Мынам, наверно, со кризисэ вал 16-тӥ арын. И мон малпай, наверно, тырмоз ини та отчы, татчы интыяськыса ужаллян, кулэ уже аслам со малпамея эскерыса утчано. И татын Надя монэ как бы юрттӥз соя ве, поддержать кариз, вот, давай учком. И, ну, ӵош луэ. Просто мынам отын та кылдытонлэн одӥг частез луэ, а Надялэн отын мукет частез луэ. Вот. Каждыез аслэсьтыз малпанзэ отчы ватсаз. Но тӥляд кузпалды, мон тодӥсько, журналист. Со дышетскиз журналистлы, ужаз журналист луыса, собере кошкиз ужысьтыз, и милям соку пичи офисмы вал ай Пастуховаын. Ну и кытчы сое лэзёд? Вроде бы ӵош но ужамы потэ ве, малы ке шуоно солэн именно творческий адӟонэзъя, ну, со золгес даже, чем мон. Вот. Креативностез ве вань. И вроде бы и басьтэм но потэ, и вроде бы и малпамын но ӧй вал озьы. Ну, собере ӵош ужан кутским, ну, озьы ик кылиз ини со. Ужам, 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 и, ну, вот, вуим али отчы, кытчы вуим. Пичи дыръяз солэн луэ вылэм ай тоже школа искусстве, тоже Василий Николаевич Морозов доры сюремез. Но соку тӥни ӧз пӧрмы, вот, но луиз озьы то, что солэн ведь именно суредаськонъя тоже вань, значит, адӟонэз. И гожъяськонъя, тон кенешонъя, журналистский, солэн опытэз тоже ведь татын кутӥське. Уг лу вераны, что вот он одӥг ужъя гинэ выриськод, и всё. Куке аслад ужаськод, всё равно одӥгзэ но, кыктӥзэ но, дасэтӥзэ но, ваньзэ ачид кариськод, лэсьтӥськод. А керетӥськод-а, вот, например, мон уг тодӥськы, тӥ малпады, солы уг кельшы, а тӥледлы кельше? Ужъя тӥ юаськоды, луонъя? Ужъя, ужъя. Ужъя, луэ озьы но, вот, мынам отын одӥг адӟонэ, солэн отын мукет адӟонэз, вот. Прямо сыӵе керетонъёс уг пото, вот, но вот мон, например, шуисько, вот мон лэсьтӥ тон кыӵе ке но логотип. Мыным то йӧтэ со, вот, прямо суперский, вот, озьы можно сразу келян сое. Надя шуэ, лыктэ ке, учке ке, учкыса шып-шып кылле ке, мон уже валасько ни, значит, мар ке не то. Вот. Куддыръя мынам, конечно, кӧня ке воже потэ, озьы луэ шуса ве. Мон то вроде бы сюлэмме ӧтчень со келяса ваньзэ лэсьтӥ ве. Надя лыктэ но учке, и номыр уг вера. Ну, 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 мар шуса юасько но мон. Ну, не знаю. Вера со но, сюлэмы ещё золгес йыгаськыны кутске. Ну, татын мон тоже валасько. Озьы гинэ вераны уг лу, вот мон лэсьтӥ, и со луыны кулэ чебер. Малы ке шуоно, ужамъя тоже ми сыӵе выводэ вуим, как бы творческий уж со вина кадь. Одӥг пол лэсьтӥд, кӧня ке кӧльыны кулэ со, мар ке мукетэз борды отличаться кариськоно, собере выльысь бертӥськиськод собере, со доры учкиськод, и уже вань янгышъёссэ тон адӟиськод ини. Собере марзэ ке тупатӥськод, нош мукет мар ке борды кошкиськод, нош берыктӥськод, и только ини озьы умой уж пӧрме. Куке тӥ уждэс кутскиды студиын, ну, куке студия кылдытӥды, куке уждэс кутскиды, секыт вал-а кутскыны? Секыт вал ужысь кошкыны, малы ке шуоно, дышемын же, как бы определённый датае зарплата басьтоно, лэсьтӥськод ини та ужез, вот. Со секыт вал. Секыт на вал, потому что мон отысь кошки, ну, ужысь, берпуметӥ ужысь, а база-то клиентский ӧвӧл, вот. И мон тодӥсько ай, октябре усьтӥськи, то есть ньылетӥ кварталэ кутсконаз, вуиз, значит, отчётный период, декларация сдать кари, мынам расходэ бадӟымгес вал, чем заработоке ве. Ну, татын вераны ке, туж, туж серем, мынам, значит, со куинь толэзь куспын тямыс сюрс мар-а заработоке вал, но куинь толэзь куспын тямыс сюрс мар вот со, со практически ноль, со минус. А расходэ отын вал куамын но кӧня ке. Отын пичи запасэ вал кадь ай мынам. Иначе кызьы мон со куинь толэзез ужом. Ну, плюс ещё Надя ужа вал ай. Вот, солэн ужамез татын ещё юрттӥськиз на. Али то, малпасько, ӧвӧл ни сыӵе ужпум заказчикъёсын, малы ке шуоно, сомында, ну, ӧжыт уд ужаське ни. Али басьтӥськоды ни бадӟым проектъёс борды но, шуса валасько мон. Удмурт бадӟым проектъёс вань-а? Удмурт сямо бадӟым проектъёс. Проектъёс вань удмурт предпринимательёс пӧлысь. Сыӵе проектъёс вань. Веран, то, что со прямо вот кыӵе ке удмурт сямо, озьы шуыны уг лу. Вот. Но всё равно, куке, шуом, ну, адямилэн кыӵе ке удмурт, со, ну, ачиз удмурт ве, и кыӵе ке ужез вань, всё равно потэ ватсамез кӧня ке, чтобы кыӵе ке сямыз мед луоз. Кыӵе ке удмурт сям сярысь ке вераськом, со, значит, удмурт пужыос. Вот. Тон 99 процентлы. Номыр выльзэ малпаны уг лу. Вань мукет кыӵе ке приёмъёс, буёлэн отын шӧдыса утчаны ве, и возьматыны луэ удмурт кылэн. Тӥни кызьы ми Мувыре, Эгра ёросысь Мувыре вуим, и отын ферма вылын гожтэмын «Йӧл кыскон корка». Не ферма, а йӧл кыскон корка. Вот со сразу адӟиське, со удмурт шуыса. Номыр буёл но кулэ ӧвӧл ни, номыр пужы но кулэ ӧвӧл ни. Вот со самый сыӵе, со шонер сюрес. Ну, мон тоже нырысьсэ сыӵе адӟи, «Йӧл кыскон корка» шуыса гожтэмын. И мон со аслым туспуктэм но лэсьтӥ. Вот. Со луыны кулэ кадь трос интыын ӧвӧл, асьме Удмурт Элькунын. А адӟиськом ке сыӵезэ, асьмеос паймиськом солы, кызьы озьы. Оло, туннэ нуналлы озьы луыны быгатэ на шат. Вот. Жаляса верано сыӵе ини со. Сыӵе малпан сразу кылдэ. А вань-а проектэз, кудъёсыз, мон уг тодӥськы, уйёссэ изьыны уг сёто? Вот, керӟегъяськонозь вутто. Ну вот сыӵе трос малпаськыны кулэ, но вот уг пӧрмы. Вань-а сыӵе проектъёс? Сыӵе проектъёс луо, куке дырыз вакчи проектлэн. И дырыз вакчи ке, и туж кыӵе ке но креативныйгес ке кулэ, вот сыӵегес луо соос. Если солэн дырыз, тон тырмыт, то сыӵе ӧвӧл со. Спокойно изиськод, спокойно тон султӥськид, пуксид, лэсьтӥд, и тон нуналысь нуналэ со мынэ ачиз. А куке тон ӵаляк ури-бери сое лэсьтоно, кароно, куддыръя тон йырез но кормаськод ини ве, мар карон, кызьы карон. Или со озьы луэ ке, проектъёс туж трос. Вот. Али, например, сыӵе дыр ве, ке уж трос, оло вот лэсьтыса, оло уд вуы, и уйёсын но куддыр пуконо луэ. Туж сюлэмы секыт луэ вал, тая мынам сюлэмы секыт луэ вал азьлогес, куке отын сикиськод, отын сюлэм йыгаське ве, кызьы мон сое каром, кызьы лэсьтом. Собере вроде всё уже шутэтскиськод ини, ял кариськод ини, телевизор учкиськод или изьыны выдӥськод, а сюлэм весь йыгаське, йыгаське, йыгаське. И мон сое ачим валасько, что ини тазьы малпаськыса весь, со мыным же номыр уг сёты. Ужез со уг азьланьты, шутэтскымон мон уг шутэтскиськы, но со сыӵе сюлмаськон кыле. Собере нюръяськыса, нюръяськыса, сыӵе арбериен со виль системаос весь пыртыса, вошъяса, али мынам сыӵе ӧвӧл ни. Мон спокойно выдӥ, спокойно изисько, проектъёсъя сыӵе уг ни малпаськиськы ве, сюлмаськыса именно. Вот, и кыӵе ке но луиз сое интыян-а, мар-а. Тӥляд ужды творчество. Со же вордӥськыны кулэ, со механический уж ӧвӧл уг. Со творческий уж, но татын вань сыӵе механический ужез, кудӥз сярысь кутскыку ке, вот мон уг тодӥськы вал, и соин но тросэз сыӵе секыт мынэ вал со. Ми лэсьтӥськом первый схемазэ, конструкциязэ, собере уже со вылэ тазь кыскиськом вань творчествозэ. Валамон то, что милям ужмы сыӵе творческий, но нырысь ик татын всё равно кулэ именно сыӵе механический ужзэ лэсьтоно. Кудӥз акылез, туж нудный ве. Тын, например, вырано документъёсын ве. Документэз лыдӟыны кулэ, дасяны кулэ, келяны кулэ. Со вордӥськыны кулэ ӧвӧл, со механический уж. А вот куке уж вордӥськыны кулэ, со ведь может вордӥськытэк ӵуказе, ӵуказе улыса, со вордӥськоз толэзь ортчыса. Вот со секыт. Сыӵеез тоже вань. Идеяез вордыны всё равно юрттӥське ини сыӵе процесс. Куке ваньзэ асаз, этапаз и полкаяз люкиськод, висъяськод, со юрттэ со малпанэз вордыны. Тӥ художник синмын учкиськоды, малпасько мон, и Ижевсклэсь урамъёссэ но, коркаоссэ но, афишаосты но, али кӧтты веська? Ну, учкиськом ми, конечно, ми же адӟонмес но юнматыны и вообще валаны, кыӵе дизайнъя уло мукет городъёс тоже ведь ветлӥськом. Вот, ну, сюлэм, конечно, секыт. Малы ке шуоно, Ижевскын ик со фасадъёс ик ведь чебересь ӧвӧл. И уг но тупато соос, мар шуо тон, веран, всякий баннеръёс, маръёс сярысь тани дизайн-код али лэсьто, со каллен-каллен пыре, соя уже умой ни ве, уже малпаськод, вот, ну, сюлэм капчигес кадь. Но мынъя всё равно со каллен, каллен со ве кутскоз секытэнгес, потому что асьмелэн элькунмы всё равно бай ӧвӧл. Вот, а таӵе воштӥськонъёс соос котьку уксё кыско. Сюлэм одӥг ласянь кин секытгес, малы ке шуоно, потэ вал, мед выльдӥськоз, чебергес, байгес мед луоз ве, интересныйгес, творчествоез тросгес мед кутскоз. Ну, вань кыӵе вань, мар шуом. Потэ вал тӥни пичи городъёс но мед кыстӥськозы ве шуыса. Вот, куддыръя со дизайн-кодэн ик тани куддыръя ужаса, мынӥськод пичигес городэ, тон, ну, веран кыӵезэ ве. Ну, ваньмаз, ваньмаз можно шуон. О, малпаськод, ну, воксё трэш ведь та, трэш. Кыӵе вань, мар карод. Удмурт сямо открыткаос. Вообще удмурт продукция. Со тӥляд ваньмон дырды, яке вань курон, кулэяськон солы? Мон шуысал, кутскиз тӥни со конвертъёсысен, собере открыткаос потӥзы. Вал, ну, шуом, мон шуысал, вал куронэз но, вал асьмелэн со, сыӵе творческий порыв. Мылкыд сое карыны ве. Удмурт, шуом, дизайн продукцилы вань-а кулэяськон али? Яке кӧт тыремын ни? Мыным йӧтэ, солы вань. Уже кӧня ке историе кошко, сыӵе азьвыл кадь куклаос, маръёс ӧвӧл. Уже кӧня ке сое, может быть, дизайнерскийгес кароно. Кӧня ке воштоно. Солэн аслаз, ну, пушкыз-а, вылыз-а, мукетгес мед луоз. Мон тани лэсьтӥсько таӵе куклаос. Вот со, например, удмуртский, кӧня ке, может быть, дизайнерский адӟонэнгес, а соседлэн со порма ик, но со нош мукетгес. Вот. Ин та пала мыным йӧтэ али учконо. Дизайнлэн ведь тоже аслаз ини со воштӥськонъёсыз вань. Кӧня ке ар таӵе дизайн, собере мукет дизайн, собере нош выльдӥське. И та яке учконо, удмурт, шуом, сувенирный со узлэн вань азьланез ӧвӧл. Вот, просто сое выльдыны кулэ, кӧня ке мукет сямен учконо. Тӥляд, тӥ али басьтӥськиды выль проект борды, со Эгра ёросэн герӟаськемын. Пуштросэз кыӵе со проектлэн? Со туристический уж, асьме ёросысь, асьме элькунысь туризмез ӝутоно. Вот. Игра луиз, потому что соос соглаш луизы. Вот, ми вазиським вал ещё кӧня ке ёросъёсы. Ну вот, самый-самый азе кошкиз вераськонмы именно Эгра ёросэн. И так соослэн трос лэсьтэмын. Со туризмъя ваньмыз соослэн золотын ужа. Вот. Но ми малпаськом, асьме командаен быгатом сое, мар соослэн вань, юнматоно, азьланьтоно и паськытатоно. Тӥляд ужды отын кыӵе луоз? Ужмы милям отын лэсьтоно визуальной частьсэ, то есть отын знаксэ, айдентиказэ, вот, кыӵе ке суредъёс дасяно, чтобы адями адӟиз, ну, турист адӟиз, кыӵе ке отын, ну, условно ве, Лопшо Педунез, кыӵе ке со суредэн суредамын, стилен. И вала сразу, ага, та игринский бренд шуса. Не просто Лопшо Педунь музей, а именно Игра ёросэз со копак мед адӟоз. Вот, одӥгез таӵе, кыкетӥез, ужано туристический объектъёсын, дышетоно, кызьы соосыз ещё золгес вузан, кызьы азьланьтӥськон, собере соцсетьёсын золгес соосыз ини со возьматоно, чтобы асьме элькунын, ну, мукет ёросъёс но ведь мед адӟозы, а вот ин тазьы тоже, оказывается, луэ. И не обязательно отын кинэ ке ӧтьыса ве. И не обязательно отын туризмез адӟыса, кыӵе ке бадӟым объект гинэ пуктыса. А воксё мукет сямен. Туристлы, особенно кыӵе ке мукет интыысь лыктэмын ке, прямо, шуом, удмуртэз или вот историяз мур пӧрмемез уг но пото, тани кыӵе ке интылэн. А соослы туж важно лыктыны, учкид, мар вань, не обязательно мар ке бадӟым, грандиозный луыны кулэ. Может быть, со даже пичи, кыӵе ке, ну, может быть, уникальныйгес ве. Сиськыны, кӧня ке шутэтскыны, фотографиос одно лэсьтыны и кошкыны дальше. И со понна адями туннэ нуналлы дась уксё тырыны. Вот. Милемлы йӧтэ туробъектъёсын тросаз сыӵе валан-адӟон ӧвӧл. Вот. И ми сыӵе миссиямес адӟиськом, со поглянэз вырӟытон интыысьтыз, и тӥни Игра ёросэн ньӧжйӧ ужан. Ну, то есть вылтусэныз ужан, рекламаен ужан, СМИ-ен ужан, партнёръёс утчан. Дизайн-студилэн гинэ ведь ужез ӧвӧл, со кыӵе ке но уже мукет. Прямо туж шонер адӟиськод. Сыӵе, та сыӵе бадӟым уж, мия но, соосъя но. Таӵе проект со первый, сыӵе уникальный, и малпаськом, ми оскиськом, малпаськом, пӧрмоз ваньмыз. Вот, и вот со бадӟым поглян кыӵе ке но интыысьтыз вырӟом. Ваньмыз тӥляд азьланяз мед пӧрмоз, ваньмыз мед удалтоз. Тӥ доры вазиськисьёс капчи мылкыдо мед луозы и ог-огдэс валаны мед быгатоды. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау вераськон понна. Тау ӧтемдылы. Тунсыко куномы вал туннэ. Тау Иван Кабышевлы. Кин паймытоз вуоно программаын, тодматом арня ортчыса. Ӟеч луэ.